Malawi Today. Hantu akaza tanenane inendeka sindingate tidalira inu kukonjetsa kukulandirani kuna kulikonse kumene muli pamalawi ndi achimwendo banda akuti alibe mlandu wina uliwonse ku dziko la Malawi kapena inu zokuti ali nayo milandu tatentionere achimwendo banda akuchola tansi komanso kuuza mtundu wa Malawi kuti alibe mlandu. Hantu akaza tanenane inendeka sindingate tidalira inu kukonjetsa tikagwa ine mavuto ovutika ndi hambiri mioyo ya antu enawa idalira inantemwe muteteze moyo wanga ineo ibe mlandu ibe mlandu ulinane mlandu ibe mlandu ibe mlandu amene ndi achimwendo banda kusindika kuti alibe mlandu wina uliwonse ku mtundu wa Malawi. Ndi ngati inu mukudziwa kuti iwo ali ndi mlandu tiuzeni ku section box, koma iwowa ndi mmene akujaziramo. Kwa amene mungotipeza kumene iyi ndi Malawi lero timangofuna tingochezako pang'ono, komanso tipemphe kwa anthu amene mungotipeza kumene kuti subscribe to the channel kuti tiziyendera limodzi, zambiri zidakabwera tiye tikhale limodzi. Hantu akaza tanenane inendeka sindingate tidalira inu kukonjetsa tikagwa ine mavuto ovutika ndi hambiri mioyo ya antu enawa idalira inantemwe muteteze moyo wanga ineo ibe mlandu ibe mlandu ulinane mlandu ibe mlandu ibe mlandu Sikoma wambiri